Bismillahirrahmanirrahim. Isra dan Mi'raj. Selagi Nabi SAW berada dalam kondisi terjepit di perjalanan antara keberhasilan dan tekanan, sementara bintang-bintang kecil berkelip-kelip nan jauh di atas sana, terjadilah peristiwa Isra dan Mi'raj. Para imam hadis meriwayatkan rincian peristiwa ini. Ibnu Qayyim berkata, menurut riwayat yang sahih, Rasulullah SAW diisrakan dengan jasadnya dari Masjidil Haram ke Baitul Maqdis dengan menaiki burak yang disertai Jibril, lalu turun di sana dan sholat mengimami para nabi yang lain, sementara burak diikat pada tali pintu masjid. Pada malam itu pula, dari Baitul Maqdis beliau naik ke langit dunia bersama Jibril. Jibril meminta izin agar dibukakan, maka pintu langit dibukakan baginya. Di sana beliau melihat Adam, bapak sekalian manusia. Beliau mengucapkan salam dan Adam menyambut kedatangan beliau, menjawab salam dan menetapkan nubuah beliau. Allah memperlihatkan roh orang-orang yang mati syahid ada di sebelah kanan dan orang-orang yang sengsara ada di sebelah kiri. Kemudian naik lagi ke langit kedua. Jibril meminta izin bagi beliau. Setelah dibukakan, beliau melihat Yahya bin Zakaria dan Isa bin Maryam di sana. Setelah bertemu, beliau mengucapkan salam dan mereka berdua menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit ketiga. Di sana beliau melihat Yusuf. Beliau mengucapkan salam dan Yusuf menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit keempat. Di sana beliau melihat Idris. Beliau mengucapkan salam dan Idris menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit kelima. Di sana beliau melihat Harun bin Imran. Beliau mengucapkan salam dan Harun bin Imran menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit keenam. Di sana beliau melihat Musa bin Imran. Beliau mengucapkan salam dan Musa bin Imran menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Ketika Nabi SAW akan berlalu darinya, maka Musa menangis. "Mengapa engkau menangis?" ditanyakan kepadanya. Musa menjawab, "Aku menangis karena ada seorang pemuda yang diutus sesudahku yang masuk surga bersama umatnya dan lebih banyak daripada umatku yang masuk ke sana." Kemudian naik lagi ke langit ketujuh. Di sana beliau melihat Ibrahim alaihissalam. Beliau mengucapkan salam dan Ibrahim menjawabnya, menyambut kedatangan beliau dan menetapkan nubuah beliau. Kemudian beliau naik lagi ke Sidratul Muntaha, lalu dibawa naik lagi ke Al-Baitul Ma'mur. Kemudian dibawa naik lagi untuk menghadap Allah yang Maha Perkasa dan mendekat dengannya hingga jarak tinggal sepanjang dua ujung busur atau lebih dekat lagi. Lalu Allah mewahyukan apa yang diwahyukan kepada hambanya. Allah mewajibkan kepada beliau salat 50 kali. Beliau kembali lagi hingga bertemu Musa. "Apa yang diperintahkan kepadamu?" tanya Musa. "Salat 50 kali." Jawab beliau, "Sesungguhnya umatmu tidak akan sanggup melakukannya. Kembalilah menemui Rabbmu dan mintalah keringanan kepadanya bagi umatmu," kata Musa. Beliau memandang ke arah Jibril, meminta pendapatnya, maka Jibril mengisyaratkan dengan berkata, "Itu benar, jika memang engkau menghendaki." Bersama Jibril, beliau naik lagi hingga menghadap Allah yang Maha Perkasa, yang tetap berada di tempatnya. Begitulah yang disebutkan dalam riwayat Al-Bukhari dalam beberapa jalan. Jumlah salat itu dikurangi 10. Kemudian beliau turun hingga bertemu Musa dan menyampaikan kabar kepadanya, "Kembalilah lagi menemui Rabbmu dan mintalah keringanan kepadanya," kata Musa. Begitulah beliau mondar-mandir menemui Musa dan Allah Subhanahu wa ta'ala hingga salat itu pun ditetapkan 5 kali. Sebenarnya Musa menyuruh beliau kembali lagi menemui Allah dan meminta keringanan. Namun beliau bersabda, "Aku sudah malu kepada Rabbku, aku sudah ridha dan bisa menerimanya." Setelah beberapa saat ada seruan yang terdengar, "Kewajiban dariku telah kutetapkan dan telah kuringankan bagi hambaku." Ibnu Qayyim menyebutkan bahwa beliau melihat Rabbnya tidak seperti manusia biasa. Kemudian dia menyebutkan perkataan Ibnu Taimiyah mengenai masalah ini. Pada intinya, beliau melihat Allah dengan mata telanjang. Namun pendapat ini tidak ada yang menguatkan sama sekali.
dan tidak pernah dikatakan seorang sahabat pun. Sedangkan perkataan yang dinukil dari Ibnu Abbas bahwa beliau melihat Allah secara mutlak dan beliau melihatnya dengan sanubari. Yang pertama tidak menafikan yang kedua. Kemudian dia berkata tentang firman Allah di dalam surat An-Najm, kemudian dia mendekat lalu bertambah dekat lagi, bukan berkaitan dengan mendekatnya Jibril sebagaimana yang dikatakan Aisyah dan Ibnu Mas'ud. Sedangkan mendekat dalam kisah Isra adalah mendekatnya Allah. Jadi tidak ada yang diperselisihkan dalam surat An-Najm ini. Bahkan dalam surat ini juga disebutkan bahwa beliau melihat Jibril dalam rupa aslinya yang lain di Sidratul Muntaha. Jadi beliau pernah melihat Jibril dalam dua rupa aslinya, sekali tatkala di bumi dan sekali tatkala di Sidratul Muntaha. Wallahu a'lam. Peristiwa pembelahan dada juga terjadi pada kali ini. Dalam perjalanan Isra Mi'raj, banyak peristiwa yang terjadi di dalamnya. Beliau ditawari susu dan khamar, lalu beliau memilih susu. Lalu dikatakan kepada beliau, engkau telah dianugerahi fitrah, atau engkau telah mendapat fitrah. Jika engkau mengambil khamar, berarti engkau menyesatkan umatmu. Beliau juga melihat 4 sungai di surga, 2 sungai yang tampak dan 2 sungai yang tidak tampak. 2 sungai yang tampak itu adalah Nil dan Efrat. Dengan kata lain, risalah beliau akan menempati daerah yang subur antara Nil dan Efrat, yang penduduknya akan menjadi pengemban Islam dari satu generasi ke generasi lain. Bukan berarti 2 sungai tersebut bersumber dari mata air di surga. Beliau juga melihat malaikat penjaga neraka yang tidak pernah tersenyum dan di wajahnya tidak ada kegembiraan dan keceriaan. Beliau juga melihat surga dan neraka. Beliau melihat orang-orang yang mengambil harta anak yatim secara sewenang-wenang, yang mempunyai bibir seperti bibir onta. Mereka mengambil sepotong api neraka langsung ke bibirnya itu. Lalu api itu keluar lagi dari duburnya. Beliau melihat orang-orang yang suka mengambil riba. Mereka mempunyai perut yang besar sehingga tidak beranjak dari tempatnya. Karena perutnya yang membesar itu, para pengikut Fir'aun melewati mereka tatkala digiring ke neraka. Lalu mereka melemparkan orang-orang yang mengambil riba ini ke neraka. Beliau melihat para pezina yang membawa daging berminyak yang baik di tangannya, dan di sebelah ada daging jelek dan busuk. Mereka mengambil daging busuk itu dan membiarkan daging yang baik. Beliau melihat para wanita yang suka memasuki tempat tinggal kaum laki-laki yang bukan anak-anaknya. Beliau melihat para wanita itu bergelayut pada payudaranya. Beliau melihat kafilah dari penduduk Makkah dalam kepergian dan kepulangannya. Beliau menunjukkan seekor onta milik mereka yang terlepas, dan beliau juga meminum air mereka di bejana yang tertutup selagi mereka sedang tidur, lalu meninggalkan bejana itu tetap dalam keadaan tertutup. Ini merupakan bukti kebenaran pernyataan beliau yang disampaikan esok harinya setelah malam Isra. Ibnul Qayyim berkata, esok harinya tatkala Rasulullah SAW berada di tengah kaumnya, beliau menggambarkan apa yang diperlihatkan Allah berupa tanda-tanda kekuasaannya yang agung. Mereka pun semakin menjadi-jadi dalam mendustakan dan mengejek beliau. Mereka meminta agar beliau menyebutkan ciri-ciri Baitul Maqdis. Maka Allah menampakkannya sehingga beliau melihatnya secara langsung. Seketika itu beliau menggambarkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaannya, dan mereka tidak bisa memberi bantahan sedikit pun. Beliau juga menggambarkan tentang kafilah dagang mereka tatkala kepergian dan kepulangannya, tentang seekor onta milik mereka yang terlepas dari rombongan. Setelah kafilah itu tiba, maka apa yang disampaikan beliau cocok dengan keadaan sebenarnya. Namun semua rentetan kejadian ini justru membuat mereka lari menjauhkan diri, dan orang-orang yang zalim tidak menghendaki kecuali kekufuran. Ada yang berkata bahwa Abu Bakar radhiyallahu anhu dijuluki As-Siddiq karena dia langsung membenarkan kejadian ini selagi semua orang mendustakannya. Alasan paling nyata dan paling besar dari perjalanan ini telah difirmankan Allah. Agar kami perlihatkan kepadanya sebagian dari tanda-tanda kebesaran kami. Inilah sunatullah yang berlaku pada diri para nabi. Firman-Nya, وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ.
Dan demikianlah kami perlihatkan kepada Ibrahim tanda-tanda keagungan kami yang terdapat di langit dan di bumi, dan kami perlihatkannya agar Ibrahim itu termasuk orang-orang yang yakin. Allah berfirman kepada Musa, "Linuriyaka min ayatina al-kubra," agar kami memperlihatkan kepadamu sebagian dari tanda-tanda kekuasaan kami yang sangat besar. Allah telah menjelaskan maksud dari kehendaknya ini agar dia termasuk orang-orang yang yakin. Setelah ilmu para nabi itu ditopang dengan tanda-tanda kekuasaan yang bisa dilihat secara langsung, sebagaimana diketahui bahwa mendengar suatu kabar tidak sama dengan melihat dengan mata kepala sendiri, maka mereka pun semakin siap mengemban beban di jalan Allah, sabar dalam menghadapi setiap kekuatan dunia yang di mata mereka tak ubahnya selebar sayap nyamuk, dan mereka tidak merasa berat sekalipun dikepung siksaan dan cobaan. Alhamdulillah, sahabat Lentera Kisah, semoga sebahagian kisah ini menambahkan rasa cinta, rasa rindu kita kepada baginda Rasulullah Muhammad SAW. Dukung channel kami terus, sahabat Lentera Kisah, dengan subscribe, like, share, dan komen. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan sahabat Lentera Kisah untuk haji dan umroh serta mendapatkan syafaat Rasulullah Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin.